Sus punchau, purisa carancu, parientes, atoguan, uturunguan. Uturungo y atos, purisa carancu, ancha y arcascas. Anchami y arcas, purisa carancu, ishkainin. Reirancu su represaman tío y sobrinon. El profundo territorio de la oralidad es la propuesta de este libro. Pido que me acompañen hacia algunas narraciones orales de zorros, pero también hacia una población bilingüe y su historia social atravesada por prohibiciones y desocultamientos, conflictos y risas, dolores y picardías. Este libro explora una política de las hablas periféricas, las cuales se fueron entramando históricamente, acaso mucho más en tiempos actuales, por fuera de la agenda culturalista de la hegemonía política y económica local. La quichua sigue siendo un ornamento folclórico e incomprensible. Y para gran parte de la sociedad muchas veces sus hablantes son fantasmas, o no existen, o ya no hablan, o ya están todos muertos.